Carol Davies ydw i, Llywydd Clwb o Deision Porthmadog a Chiceth. A dyma Pat Street, Trysori the Club. A mae Mair Miller yn ysgrifenyddes, hi sy'n weithgar ofnadwy, hi sy'n trefnu fo pawb, mae'n trefnu bob mis, mae'n trefnu taxis, mae'n trefnu'r te, mae'n trefnu popeth, a mae'n werth y dydd i gyd yn brwn. Da ni'n cyfarfod yr ail di mawrth yn y mis, o'n 2:00 yn y ganolfan yn Porthmadog. Mae croeso cynnes i bawb sydd efo ryw nam ar ei olwg. Fod, mae rhaid chi fod yn hollol ddall. Ond ryw nam o gwbl, mynd ar 100 croeso chi ddod i gyfarfod. Da ni'n glwb sydd yn gyfeillgar iawn, a da ni'n cael hwyl iawn yn y gilydd. Cael sgwrs dros baned o de bendigedig ar ddiwedd y diwrnod. A cael rhywun yn diddannu ni, rhywun yn canu, neu rhywun yn siarad yn ddigri, neu pob math o beth eich diddannu chi. A chi pnawn difyr, a mae'r geia'n dod, a chi'n meddwl bod yn y tŷ ac yn eich chi'n dowch i ymuno fo ni.